telefonar. Porta dura. Guarda che ci da Eh? Sas ti che è? Qua stat Schweizerische Eidgenossenschaft, den consulat da Mumbai. Ed ussa nus vain spitgias en quei. Quei è las gasettas per il nos project Las tartarugas. Nus vevan ussa per cletg cattoinsa chi chi è a Mumbai pil mumaint e chi ho piglia peda per nus da far da tschercher ensemen quellas gasettas. Ussa avessi dad esser qua in sesez avonda gasettas per far ina tartaruga. Ah. La tartaruga ei ina dallas ovras per la gronda exposiziun ch'arva sias portas en dus meins a Rapperswil-Jona. Wir reden über einen Baumstrunk, der jetzt so aussieht, also mit den, ich versuche irgendwie mit dem Computer das zu machen. Also der ist hohl und wir bauen jetzt eigentlich eine Konstruktion rund um diesen, sage ich mal, um diesen Stamm herum, dass wir den auch transportieren können. Also wir machen eigentlich, um das hier im Modell auch zeigen zu können, bis zu unter die Decke. Oz ha Mirko Baselgia puspei ina sesida cun las curaturas dall'exposiziun. Ina pluna detagls ein aunc da discutar. Bis unter den Cur chi sun gnü dumandò per far quella exposiziun a Rapperswil, alura vaia pensò, ja gut, quest eda rivainsen da far simplamaing producir las ouvras. E zieva vainsen ün quantum dad ouvras e faschain alura cun üna buna selecziun dad ouvras üna bella exposiziun. Quel füss sto l'idea. Uossa es ancò dus mais avant chi la Mo vegn avant chi vegn inaugurò, ah, dischan da mez la producziun, bain, perché chi vain nigna a betg üna ouvra e fatscha. Quel voul dir chi quel plan è betg sì. Nuot ei a fin. E l'exposiziun avon porta. Malgrad quei squetsch ei Mirko Baselgia tut schluccaus. El para dad esser disaus cun in tal squetsch ed emprendiu da buschadar il stress a dies. En tuts cass ei l'atmosfera calma e concentrada. Enamiez Mirko cun la survesta e la vesta per tut ils detagls. Pil mument ha Mirko Baselgia quater collavoraturas e treis collaboraturs. Amitgs ed amitgs, enconuschents, practicants, per part mistergners ed era artists. Els ein engaschai per in cert temps e da temps parzial. Minchatant chosas fich simplas chi èn eir importantas. Nus vainsa puspè. Uossa gist tuots chi votan puspè savair in che direcziun, ün pêr chosas stuessan ün pü urgentas, ün pêr ün po pü specificas, aber ja. Nus vain quel tartaruga chi stuessan lascher chi vizain uossa ün po chi vegn planet stretg, perché chi vizain can spert chi savain dovrar. Buc spert, mobein plaun, fetg plaun. La producziun dalla ovra Tartaruga pretenda precisiun e pazienzia. En in emprem pass survegn mintga fegl dalla gasetta ina folia. En in secund pass tagliar las gasettas en la fuorma e grondezia giavischada. Era quella lavur pretenda premura ed amur pil detagl. La fin finala ha mintga mantun 110 tocs. Ja, igl è schon ün po stress minchatant, ja. Aber igl è scu angal per cletg ün tschert taimp, igl è betg adegna uschè. Igl è simplamaing ussa uschè. Aber jetzt hat's wieder. Va bene? Io va pensò in artist sez insomma, enten in atelier alla Giacometti, enten ina piccina stanza, fa co un po', ja, a mincha cas sun io ussa quella è la più piccina part la mia lavor pil mumaint. Dapi fevrer ha igl atelier Studio Mirko Baselgia en l'anteriura scola dad Alvaschein. Ils davos onns lavura Mirko Baselgia adina dapli cun material ch'el enquera ed anfla en siu pli stretg contuorn. Ils materials naturals ein per el basa per l'ovra ed era part integrala dall'ovra. Il best d'impegn daventa in'ovra d'art. Wir könnten den gießen in Gips und dass wir wie ein Steinpigment dazu tun. Und dort müssen wir halt noch ein paar Tests machen. Und das dann wie ein Relief hat, wo Ja, flach an der Wand ist. Flach an der Wand Ja. Minchatant vains ussa qua dasperas vains chi betg schea bleras vejas sin madem quai propi plain e chi dat scu in nus faschain ün maletg or da quel. Alura dat il sch'ins vei che zieva sülla surfatscha vains scu las vejas chi han is la per l'egna che chi han fatg ils baus chi han is aint. Ils ils ot il per l'oter è che chi sto alura il forsa la malsogna alura dil pign. En sesez il sche l'ho betg ve el perda giò la pel. Per me in in maletg dad ina istorgia, dad ina biografia. Quella è un'abstracziun e tuttegna insomma ün'abstracziun, è fich concret, ja. Quel plai a me. Ja. Duvrar material dalla regiun e producir ecologicamain stat a cor a Mirko Baselgia. El ei pia ina sort artist ecologic. Ün ökoartist. Schi quel gartegiess dad esser artist uscheia chi fatsch las mias contribuziuns han betg ina destructiva caracter, schi han ün constructiva caracter per quel mond, alloura fiss in sesez schon fich cuntaint, ja. Ah, schi quel vuol dir chi va allura quel titel, allura voilà. Allura. Grazie. Mirko Baselgia ei creschius si a Lantsch. Ch'el ei vegnius da buob en contact cun art, ha el meret da sia tatta. Mia tatta aveva un per codischs en da Michelangelo Buonarroti. Ce l'ho det, pudessas leger quella neda, forsa fiss quel anche insatge per te. Il second codisch, un codisch da Van Gogh, va era. Lura aveva eir da James Lord anche la biografia da Giacometti. Treis bellas, en sesez treis bellas biografias. I va eir puspè da leger. Quel, là è simplamaing quellas, quellas scu manifestò quel quel giaveisch da neir artist. Allura avevi scu, ah, co datti üna professiun per quel chi less en sesez far. Ok. Cur chi ligeva anche il codice da Michelangelo, sun i giu ent in garage da meis bap chi veva là ün pitschen lavoratori, va pigli ün toc da dschember e va antschet a far sculpturas. I va sofort antschet cun far objects, perché chi quel ha inspirò me, va va vi, ok, quel è quel chi less far. E allura Giacometti, allura aveva fatg bleras figuras da zign, pitschnas cun model, el modellava allura cun cler cun gips ni cun er cun terra, also meglio detg cun argeglia. E ad faceva quel cun zin, sche löt zin, faceva allura quellas figurinas uschè pitschnas. Ah. Si mintgin chi mussava, ah, in Giacometti. Ah no, che Giacometti, che la mia lavori Ah ok, ma te fas copias da Giacometti. Allora vai scusa così, sto allora provare da cattar che è proprio il mis. Ils geniturs han vuliu saver nuot d'ina scola d'art. L'emprema ha giu num fa in emprendissadi. El emprend dissegnada da construcziun aulta. En sesez avesse ni mehr er pudì sarar aint e lascher far tot sai. Invece fiss il davos fissi sowieso rivo artist, che fiss in sesez scu mianc sto in otra possibilità. Da era halt scu cun quel chi sun naschì enten ina famiglia chi ossa han ins artists oder pacs. Ella sche chi era forse pi grev da rivar là, aber quel è betg in I crei che scu lava, lava va simplamaing aint la mar. Per cuschinar sebrattan els giu. Era ussa cun tut il squetsch dall'exposiziun el dies ei il gentar communabel essenzials per Mirco Baseglia. Adina dalla partida il fegl Sol e la dunna Sabrina. Per nus è important che la glieud maglia con nus ensemen da mezdi. Er schi battelain betg grondas chosas, el tuttegna ina situaziun chi crea ina cuminanza. E quel sentimaint è per nus important. I crei chi la lavur, la qualità della lavur è simplamaing lura ün'otra. Certs temas accumpognan Mirko Baseglia onns alla liunga. En siu magazin muossa el igl exempel dil tema pial. Üna ouvra importanta, per exaimpel quella qua è üna ouvra chi va a s'accurgir chi ho scu da verser insatge per ün nouv capitel o ün chapitel. E quella è quella vaisa fat il 2019 ed uossa dat ina massa lavurs chi vegnan in sesez our da la madema funtauna. E quella è il ple uschè ouvras da clav. Ina surfatscha chi è fatta tutta our da plom. E quellas èn mintgina è tagliada ora, formada ed i dat scu ina pel. Il tetel a self-portrait er perché chi va sez fatg. Il sottetel chi è è Reflecting my inner dragon. Reflectar il dragun intern è in sesez ins po imaginar ch'igl è uschè circa ün dragun. Quel è per me bi uss important, ch'igl è insatge personal subjectiv, ma er cun ina valur per in publicum più grond oder per il, forse per in per in uman oder in carstgaun en general chi po tuchir in zichelin er in tema chi ha da far cun mintgin. Ja. Quel è per me allora den importantes ovras, eh, chi dattan chi dervan in in cudesch ni in in entira istorgia. Che si dat eir quellas chi s'eran, allora si va fitto. Ja, la gronda differenza tranter quels dus è chi va s'accurgir aint quel da plom chi ina chosa chi mancheva me è chi chi mancheva me il movimaint. Quel co co vainsa se chi quel antscheva a piglier se quel chi capeta anturn. A co igl davent il dragun sun co i a tschercher piuttost ainten animals fich delicats. Nus eran tschippa or ün splerin. Sch'ins passa alura in ina surfatscha pli gronda, er scu là davant, alura datti ün movimaint aint illa surfatscha. E quel è quel chi ho m'ho plaschì, schi vegn pass co dasper quel co, alura entscheiva il maletg a reagir silla persuna chi sta davant. E quel è quel cul plom, quel reagescha silla dumonda interna cul maletg corresponda o ni corresponda betg. E co entscheiva il maletg sez a reagir silla persuna chi è davant. Scu üna simpla interacziun halt cul cul movimaint. Schi pass cun ün gro also schi sa metter avant, schi sun co a pass co daspera daspera quel, schi lascha'l quel sco ün'umbreva aint il movimaint. Ja. Da là vaisa cusì ch'el vo aint in ün'interessanta direcziun, aber i è anc adegna plat. Ad alura vaisa cusì ja aint la nateira uschè plattas chosas dat il betg schi savens ad il Alura scurrevi ussa aunc culla terza dimensiun. E co sun ussa scu vidlonder da da far experimaints e quel è cun ina schliaziun fiss alura fiss alura quella co. Quel es angal ün muoster, ma sche da l'idea no antschev'ins a chapir forsa chi enten che direcziun chi vo. A mincha cas vai antschet a modellar alura enten la terza dimensiun. Las davosas jamnas ha Mirko Baselgia organisau, planisau e decidiu. Temps per realisar sez ha el strusch. Certas lavurs vul el denton tuttina far sez. Luvrar vid il vid l'art sez, quel è quel chi fa pli gugent, ja. I va schon a geit qua, aber i dat uschè puncts chi sto far mez, also chi fatsch gugent mez per chi dat alura üna certa, i dat ün'otra dinamica. Mincha jada schi mett üna squama ant sesez el da far üna decisiun. I sa decider chi mett ella pi manevel, pi lunsch davent, e quel dà gist ün che vains differents, dat gist ün oter ritmus. Ma siva schi Co sai per mincha squama decider cu chi less modellar. Und sesez modellescha co direct vid igl object. Ad allura i fatsch franc otras decisiuns chi minchin also minchin fa otras decisiuns. E quel dat allura ün oter maletg. Mo pli treis jamnas tochen la vernissascha. La tartaruga ei sin buna via dad esser a fin ad uras. Quella è la gazetta chi vains reunì da da Mumbai. Mincha eda schi pegl egna ni l'otra da quellas paginas veia ün'otra istorgia. Però sa per exaimpel pir quella qua. Qua veia üna fotografia. Quella fotografia ho ün fotograf fatg cun üna camera chi insacchi ho construia. Ad ella ho investia d'ün'oura chi insacchi ho che va det tot per tot quel chi vain ant in quel pitschen maletg è gnü dovrò taimp. A nus pigliain su tot quel taimp chi è schon concentro enten üna gazetta, enten quella Indian Times e concentrain ella eir anc ent il nos ent la nossa lavur. Anc in sesez è ün destillat da taimp, adegna daplè e daplè e daplè. E quai cun gasettas che han il plaid temps en lur tetel. Quella è üna fittada tartaruga. Quella qua è ussa fatta or da New York Times. Qua ins vegl scu surfatscha finala egl angal ple in ina pitschna part d'in artechel ch'ins po vegnir. Il rest da mincha legn resta angal ple ina lengia da mincha surfatscha. Quella lavur seigi inspirada dalla tartaruga da Charles Darwin, ch'ei vegnida 171 onns veglia, che ha pia da bia onns sin siu dies. Qua fissi uss in exaimpel. Sch'ins vei uschè eir la giuvna, la pitschna tartaruga, si vegl la crescheida, also quel vuol dir jeu er da far insatge cun crescher. Minchin, mincha lengia en sesez scu ün on ch'el è crescheida ün po dapli. Uscheia datti alura quellas quels bels mosters chi pudain veir eir qua. E quella m'ho plaschia da da veir insatge scu ils ons visibels da la biografia dad ün animal scu tar ün tar ün len oder tar ün tar ün pegn. El spazi rodund crescha in maletg d'ina cuntrada, creada cun mellis a mellis squamas. Squamas chi han üna fuorma ch'els enconuschan ils craps in sesez. Igl è co la crappa. E siva vains ün squamas chi han uscheia, quella è la ava. Co. Siva vains ün squamas chi han co quella è alura usché piuttost savlun ni terra. E siva vains anc las squamas chi han ussa co scu representeschan piuttost las plantas. Co antscheiva el quella linea neir our del crap E siva voul aint la mar lava. È anche un po da far. Già sche co è ün bun alura far il schon dad esser pittur. Ma schi va uschè là davos va anche un po. Miglia be guardar anavos. Las ovras ein arrivadas a Rapperswil-Jona el Kunstzeughaus. L'avertura s'avischina. Diesch dis avon la vernissascha ed aunc adina ina gronda part dallas lavurs buc finidas. Era l'ovra da Big Fish, la pial da pèsch, dat aunc da far. Pial ei era il tema da quella lavur, l'ovra Yumi Yu. La raschun ch'il tema pial cumpara schi savens tier Mirco Baselgia ei ina persunala. Quel ha da far culla pel tschiva. Quei vul dir i va davent da chi sun naschia illa ichtiosa quel nom, quel è ün defect genetic. Also il process da an tudestg Verhornungsprozess, quel è oter chi tar persunas chi han betg quel. Ad i va cun quel üna tscherta sensibilità per la pel scu cunfin, scu eir surfatscha da projecziun ed uschè. Ichthyose, ichthys è anche il pled wo der der pesch, also Fischhaut, è traslato la pel dil pesch ed uscheia sun spert ils peschs e las squamas e uschè ja. Ina ovra ei buc arrivada a Rapperswil, la culada dil pign. Igl è betg gartegia. Nus vain fatg üna fuorma per metter aint tscheira, si va do aint pitschnas vaschellas da luft. Nus avain piuttosto or scu üna cuntrada sotmarina enstagl üna cuntrada dad impegn. I quinta adegna ün po cun quel. Il concept era adegna uschè flex. I dat ovras chi daschan betg mancher, uschè ün grond üna gronda ovra scu quella aint co aint il radund, aint il spazi radund, quella das-cha betg mancher, quella è essenziala per l'exposiziun. La tartaruga dalla Indian Times perencunter ei finida. Bun, eh? Dat üna bella presenza, sche che funcziunescha. Forsa ha el da far insatge culla glieisch anc, aber è ün bel mumaint. Bel chatti ussa chi sch'ins vegn da lunsch davent è betg cler chi ch'igl è. Ins vei forsa la structura dad üna tartaruga, siva vegn ins pli manevel, siva entscheiva sainza entscheiver a liger anc ils texts, quel plai a me fitg bain. Bia temps per guder tals muments datti buc. Aunc buc. La lavur cloma. El spazi rodund spetgan las squamas.